An haut hu mer vun der LSAP héieren, datt d'LSAP wëll nei Steiere mat engem Bengel aus de Leit erausschloen. Och dat hu mer eis gemierkt an deem heie Kontext. Wat sinn eigentlech déi Gréng? Oh, mir kënnen dat lauschteren, wat den Här Fayot gesot huet, dat wor ganz interessant. Wat sinn eigentlech déi Gréng? Dat ass eng Par-, ass et, ass, sinn déi Gréng eigentlech eng politesch Partei? Ech froe mech dat ganz dacks. Si soen eis, wat mer sollen iessen. Si soen, wéi mer solle schwätzen. Si soen, wéi mer solle wunnen. Si soen, wat mer iwwerhaapt nach däerfen denken. A si soen, wéi mer solle fueren. Ass dat eng Partei oder eng reliéis Sekt? Ech mengen, dat, déi Fro kann ee sech wierklech stellen. Déi Steieren, déi och déi kleng Leit hei am Land musse bezuelen, vergiesse mer dat net bei eier ganzer Rhetorik, dat hëlleft dem Staatsbudget, et hëlleft dem Klima iwwerhaapt net, mee et ass selbstverständlech eng falsch Politik. Et ass och keng éierlech Politik, well wann ee wëll eppes maache géint de Klimawandel, da sollt een fir d'éischt emol déi Problematik vum onkontrolléierte Wuesstum upaken. Mee just dat mécht dës Regierung net. Mir denken, datt déi Gréng an iwwerhaapt déi Politik och schrecklech deier ass. A fir ze beweisen, well ech menge jo, dat gëtt jo contestéiert, wëll ech aus dem hellege Buch vun deene Gréngen zitéieren, an dat ass hei vun engem gewësse Claude Turmes, dat Buch Die Energiewende. An do kann ech, jo, dat ass ganz gutt, do wëll ech emol zitéieren, Seite 207, Man sollte dazu übergehen, eine generelle City-Maut déi Infra, um mit der, domadder d'Infrastruktur ze besteieren. Dat ass flott, well wann een an Zukunft an d'Stad kënnt, da bezilt ee mol eng kleng gréng Tax. Dann ass och d'Idee e Verbot der Vermarktung von Diesel und Benzinfahrzeugen. Dat ass natierlech en ambitiéist Zil an och speziell interessant fir d'Leit, déi sech vläicht kënnen eemol am Joer leeschten, fir an d'Vakanz ze fléien, eng hohe Besteuerung des Flugbenzins und der Flugtickets. Gréng wierkt, Jo, gréng wierkt. Gréng wierkt virun allem am Portemonni vun deene klenge Leit. A wat an d'An spréngt, dat ass emol dat Alleréischt, datt mer sollen hei d'Regierung ënnerstëtzen, fir weider d'Accisen ze héijen um Bensinn an um Diesel. Do steet nämlech, Renforcer les mesures à court terme dans le domaine de la vente et l'exportation des carburants fossiles routiers. Dir hutt also de Culot, eis ze proposéieren, datt mer eng Moossnam hei sollen ënnerstëtzen, déi dem Klima iwwerhaapt net déngt an zu Laaschten haaptsächlech vun deene klenge Leit hei am Land geet. Soll ech ee, dat ass, jo, dat ass eng, eng Politik, déi d'Sozialiste matdroen, géint hir eegen, wat se mengen, hir Elektorat ass, ass scho laang net méi. Sozialpolitik, wien dat wierklech wëll, dee kann da esou eppes net akzeptéieren. An dat Schlëmmst ass, datt ënnert dem Virwand vum Klimaschutz hei Steierpolitik gemaach gëtt. Inakzeptabel! Et ass de Beweis, datt dës Koalitioun vun Ekonomie näischt versteet, vun Ëmweltschutz versteet se och näischt, well dat, wat vun Alternativenergien hei proposéiert gëtt, wéi déi Wandmillen, ech hu mer emol e Katalog opgeschriwwen, Vun deene Kritiken, déi gi jo hei weider net diskutéiert, gëtt jo gemaach, als wären déi Wandmillen do e Wonnermëttel géint, géint wat weess ech, eng Pollutioun an de Kuelendioxid. Just d'Diskussioun aktuell, wéi se iwwert déi Saache leeft, héije Flächeverbrauch, dat ass ganz wichteg, Aménagement du territoire, Dir sidd do och zoustänneg fir deen Dossier, héije Flächeverbrauch, Kuelendioxid fir de Bëton ze maachen, fir de Bëton ze maachen vun de Wandmillen, ass anscheinend equivalent mat 10 Joer Lafzäit. De Sondermüll, wann de Fligele mussen ofgebaut ginn, jo, ass interessant, ech mengen, dat misst een alles emol eng Kéier genau diskutéieren, de Sondermüll wéi déi Fligelen herno, wou sielen Äerden dra sinn. Den TÜV huet en anscheinend als geféierlech. Elo si jo vill vun den Wandmillen iwwer 20 Joer al, dann ass déi Fro, wat geschitt dermat? Si brénge Vullen ëm, Flantermais a pro Installatioun 50 Kilo Insekte pro Joer. Ass dat gréng Politik? Eis ass et net. An d'Stroumproduktioun, d'Stroumproduktioun vun deenen Anlagen ass extrem niddereg a Prozentsaz a si brauchen atomar oder fossil Back-up-Installatiounen, well se eben an der Produktioun net zouverlässeg schaffen. Wann dat Är Léisung ass fir d'Energiekris, dann géing ech soen, gitt zréck an d'Schoul an da kommt Der eng Kéier erëm, wann Der eppes Anstänneges entwéckelt hutt. Mee dat do, dat droe mir net mat.